Ami aji Konyak manu khan la bhal ki dikhibole parise koile tu, Konyak manu khan logote milibole jania manu khan tu bhal para milibole pare de. Aro Konyak manu khan la ki bhal ase koile tu, manu khan logote humble kuribole bishi jane tai khan. Manu khan ke morom dekhabole bishi jane tai khan. Manu tahan la ghor te aha time te manu khan ke bishi dibole jane. Tai khan laga bahar para manu ke morom nakure. Hoile mon bitor para manu ke respect bi kure. Ami tu kobole mon ase, Konyak manu khan tu second Chinese khan nishina ase de. Second Japanese khan nishina ase. Japanese khan tu manu ke bishi respect kure, dangor manu khan ke. Konyak manu khan bi enika ase. Ami dikhibole parise, dangor manu khan tahan la osor te aha time te, dangor manu khan ke bishi respect kure Konyak manu khan tu. Aro tai khan tu konjus bi nai. Aro Konyak manu khan tu na, Isor lua piche te na, bishi bhal para tai khan deep para jai de. Ami enika Konyak manu khan ke dikhibole paise. Manu khan ke respect kuribole jane. Ja time te manu ke kinika kotha kuribo. Tai khan discipline bi bishi discipline ase de. Aro Christianity te koile tu tai khan bi Christian te bi Isor logote bishi mon para tai khan worship kure. Konyak manu khan enika ase. Etu para Konyak manu khan backward ase enika kitia bi nakobi de. Sob manu tahan ke backward ase enika koa nohoi. Hoile bi kunba manu ase. Hoile bi last te jun manu para backward ase, Konyak manu khan koi thaki ase. Tai khan he backward ase. Tai khan he thik nai, etu karne backward ase koa ase de. Etu karne Konyak manu la bhal tu ami etu dikhibole paise de. Aro second te, ami sabi, Ao manu khan ke kitia bi against kuri najabi de. Ao manu khan tu Nagaland te first Christianity tu Ao manu para he accept kurise de. Ao manu khan ke against kuria manu khan tu Isor para punishment dibole ase de. Isor para punishment dibo. Ao manu bhal hobi, biya hobi. Ao manu para biya hoile bi, bhal hoile bi, tai khan para first Nagaland te Christianity te accept kurise. Etu para tahan la life te blessing ase. Manu khan ke dia laga mon ase. Manu khan ke morom kuria laga mon ase. Ao manu khan tu tahan logote na, milia time te na, kotha kuribole bishi moja ase de. Nagaland bitor te ami bishi berai saise. Hoile maiki hobo na mota hobo, Ao manu khan Isor te bishi serious loi tai khan. Ao manu bi komjor thakibo paribo. Hoile bi Christian koise koile tu Isor la kam ase koile tahan mon di kene Isor la kam kure. Manu khan ke bishi bhal para welcome kuribole jane tai khan. Etu para Ao manu khan bi moi la sathi bi ase Nagaland te. Hoile bi kiman moi la sathi ase, milibole bishi moja lage. Aro tahan la life dikhia time te tahan la life tu bishi blessing thaki ase de. Manu khan kiman Ao la biya kotha koi, ami najane. Hoile bi ami karne tu Ao manu tu bhal bi ase, bishi bhal bi thaki ase. Hoi, tate kunba manu tu komjor thakia karne biya rasta te jai thakibo pare. Hoile manu khan ke respect kure, manu khan ke bhal para kotha kure. Rasta te ja time te bi, "Oh dada," nohole "Oh ama, didi, dada, kot ja ase?" Bhal para respect kure. Enika thakia bishi ase. Etu para ami kitia bi Ao laga komjor nasai. Hoile bi tahan la bhal ki ase ami tu sai kene jai thake. Aro blessing pai. Ao khan para aji Nagaland te Christianity accept kuria nai koile, tahan para reject kurise koile tu Nagaland te Christianity bi nahibo wala. Hoile bi Isor para tahan ke chui kene Ao laga tribe para he ami khan Nagaland te convert hoise de. Nagaland te Christianity aha tu dosra manu khan kitia bi Ao manu khan ke, Ao manu khan tu ekta Israel nishina ase de. Israel manu khan ke Isor para first chunise de. Etu para Ao manu khan ke kitia bi ami khan against najabo lage. Bishi danger ase de. Ao manu la komjor ami khan kitia bi nasabo de. Hoile bi tahan la bhal jai thakia tu etu khan sai kene jabo de. Aji Ao laga tribe hobo na, nohoile bi Konyak la tribe, tahan la bhal ki ase, ami etu loi kena share kuri ase de.